rahmatullah. Aijja añára saiyúm de ze Middle East Academy torfóttun sobok nombor 3, lesson 3, Urdu ka naya kaida, page number 3. Toi saiyúm de. Aijja nukta wala de ar nukta sára, ín ore mix goríyore betortib. Ín ore milai julai ore asé, betortib goríyore asé, diye. Alif, jim, ba, dal, sin, zal, sa, sod, shin, za, to, goin, she, fa, lam, dal, kof, ain, dod, ta, ya, gaf, ra, ha, ta, kaf, fa, hamza, ho, sa, to, ya, wo, ro, nun, ha, mim. Te añára iín lekíyum ze, lekí baade foriyum, lekí fori baade. Toi fuasáre cúndor gorí de asé añára ki goríyum ze, video download di rakíyore, yáto de asé share post or mazé di rakíyo ze. Te añárattú iín Middle East Academy ibá de asé Facebook, YouTube. Toi iínor mazé asé hár októr mazé video daily upload ówa tákibo ze, añára asé iínoré ki gorí rakí ze, Facebook page ore follow, yáto baade asé YouTube channel ore asé subscribe, iín gorí di rakíyore, toi yar fore asé like, share goríyore asé oinno báiyaindóre foóñsai diyore sodka jariyar sóabor mustahek loi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullah.